деп айтыла. Адат деген заманда гьали шу гетген ай эсиме гелмей, шу май ай эди. Неге айта дегенни айтайым. Жыйын этме сюе эдик. Эсиме гелген буса, муну башында да айтардым. Шу май ай деп айтып, жыйын этмедик де, гьали энни этме сюебиз, май ай да гетди. Гьали ярайдыр гебин къыйма, къачан гелейик деп айтып, телефон сёйлей магъа. Энни май айда неге ярамай гебин къыйма? Не билейим, къыймай чы бирев де. Ахтарып, гьисап этип, ондан-мундан ахтарып къарайман, гертиден де шу май ай бош ай деп айта дей. Шу май айда я жыйын этмей, я уьйленмей, гебин къыйса, бош бола, айрылып къала, билмей къайда алып айта муну. Жыйын ёкъ. Бакъ, бу неге бара, неге бара, неге бара, ахтара, ахтара, ахтара туруп барсанг. Бу орусланы, буланы Пасхалары, майницалар деп, бу христианлар бар ки, байрамлары. О заманда бу оруслар жыйын этмей. Бу оруслар таза оьзлени Пасхаларында, гьали Рамазан айда ораза тутуп, жыйын боламыз деп этмейбиз чи биз Рамазан ай ораза тутгъанда. Шоланы да бир шолай айлары. Бу адат къайдан табалакъ геле бизге багъып? Кимден табалакъ алабыз биз бу уьлгюню? Я оруслар этмейдир, оьзлени дининде бардыр бир затлар, олар неге тарыкъдыр бизге? Олар этмей деп айтып, бизин де майницалар, бизге де тарыкъмы шулар? Муну гьана шагьардан ахтарып къарайман артдагъы чы. Ёкъ, жыйын ёкъ. Неге, билмеймен, бир 100-ден бир адам этип къоя буса, болмаса ярамай деп айтып. Амма массовый шу оьзге вакътиде этегенде йимик, шу бусурманланы арасында да шу уьлгюню алып битген шолардан. Биз артда да къалып да къалгъанбыз о гьакъдан. Бир де ойлашмагъыз, ислам динде болуп, я Пайхаммарны гьадисинде шу май айда жыйын этмеге ярамай деп айтагъан затны биз гёрмегенбиз. Оьзге алимлеге сорап да къарагъанман, мен гёрмей, мен англамай къалгъан ери бармы экен деп айтып. Шо май айда жыйын этмейген адам шо капирлеге, оруслагъа къыйышып, шоланы ишин арив гёрюп этмейген гиши бола шо. Я Къуранда гери урулмагъан затны, Пайхаммар гери урмагъан затны, мазгьаблар, имамлар, Аллагьны валилери бирев де гери урмагъан затны. Аллагь Таала Къуранда айта: «Сиз гьалал затны гьарам да этмегиз», — дей. «Гьарам затны гьалал да этмегиз», — дей Аллагь айта. Ярамай деп, категорически гелсе. Къайдан алып айтасан муну? Не билегенинг бар? Ярамай гебин къыйма деп айт. Не чакъы да ярай, гебин де къыйыгъыз, уьйленме де уьйленигиз. Ёкъ затны, шу не бола арты? Шу кюйде бара, бара, бара адат болуп, шу адашмакълыкъгъа багъып гетип къала шу. Бар, гьар бир адашмакълыкъ жагьаннам агьлудур деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Жагьаннамдыр деп айта. Ондан тийишли затлар бар бизге тартылмагъа тарыкълы. Бу Аллагь Таала гьалал этген, гери урмагъан затдан урулмагъа гьажат ёкъ. Кёп алдын затлар бар бизге урулмагъа. Негер сизин дос-къардашыгъызны ичинде бар буса да, оьзюгюз де шолай ойлаша бусагъыз, шулай болдурмагъай деп айтып, бир де шогъар ойлашмай къойсагъыз да ярай. Ёкъ затлар шолар. Бири де бизин динден чыкъгъан адатлар тюгюл шулар. Артда-артда чыкъгъан, эшитме де эшитмегенбиз шуланы исбайы, Узункъулакъдан бир орав барын эшитсек тюгюл.